आकाशवाणी इम्फाल R.K Gorani na pau pajari ahanbada maroiba pau freedom fighter haipojadonong lekhidebi mapudram doi suba kumondanga si Manipurna lusingba si maphamda chauna shraddhanjali katli Taimanong district headquarters sa jadonangi mitam ama maikum hangdokre awang polomdam gi raja sarkar singda hydroelectric project sing semgonabagi senthang pinaba kendrana lupa koti dising mariga sama kontratru khaktuna thamle Laibak sinba thunanga si jati ki sana khonbagi nimit pangthokli amasung Paralympic Games lisingani kunmari Paris ta haukhre Freedom fighter haipojadonong lekhidebi marphudrahum doi suba kumondanga si Manipurna lusingba si maphamda sauna shraddhanjali katli Nimisiga mai lainana tongan matharum kya pangthoknari haipojadonong death anniversary committee na sinduna marphudrahum doi suba haipojadonong ningsing thoram kaisampata leiba haipojadonong memorial park ta pangthokli lusingba si maphamda haikalaika tamana thoromati mapungoiba saktam oiri Kabu Union Manipur na su haipojadonong ningsing thoronga si Imphal gi haying khongbal leiba laningtho sanami sanglenda pangthokli haipojadonong gi pongnapam lamdam nonezila gi kambirol puiluwanda songa si athoba si ningsing gi thorom haipojadonong memorial committee na sinduna pangthokli Nimitsika mai leinana unity through culture haiba wakhalonda rongmai folk dance competition diseni kunmari amasu longmai patri none district headquarters ta pangthokli Taimanong district headquarters ta rongmai amasung jeliarong CSO singna sinduna pangthokpa ningthireba thorma mada water resources ministry awangbo nimaina haipojadonong mitam ama housing hakima mangda maikum hangdokre thorom aduda Manipur Vidhan Sabha gi hill areas committee gi chairman Dipu Gangmai amasung Jahenglum Panmai MLA Saruk Yari ekhogi paumina hai lusingba sing maphamda ikai khumna utpo oina ngasi nimidang Manipur Nagaland amasung Assam gi jeliarong ta mapham singda maira katkani Human Rights India haibasda numinini chathagadaba training program amanga sidagi Manipur University gi court hall da haukre training asi National Human Rights Commission gi thausil makhada MU gi Center for Human Rights and Duties Education amasung Department of Law na shinbani amai piba apulup kanglei pangna sinduna pokpodagi siba phawbagi ina thorom paningi matangna numi mari chupna khanane nabagi thorom amanga sidagi MD Hall Imphal da haukre Thoromadu da Social Welfare Ministry Haikam Dingon Haudoki Thoromasta akhang ahi kayan hiram masiga mai leinana wa ngangani Awang no potlamdam gi raija sarkar singda hydroelectric project sing semgotnabagi senthang pinaba kendra gi mantri mandal na ware plaure scheme asigi damak lupa koti lising mariga chama kontrataru khaktuna thamle scheme asi senba se lising ani kunmari kunmanga dagi lising ani kontramathoi Contrani phawgi manungda thabak oina paikhat kani New Delhi da Mantri Mandal mifam loirba tungda paumi singda wangang bada information amasung broadcasting mantri Aishwani Vaishnaw na hai scheme asigi makhada pune megawatt lising 35 puthokadaba hydroelectric project singda mateng pangani Kendra gi scheme agriculture infrastructure fund khongjel yang na pak chakthok hanabasu Mantri Mandal ayaba pire masina leibak asigi lawi singugi infrastructure singthani oiba mongda hengathalagani amasung lawmisingda chawna mateng oiragani Agriculture infrastructure fund asi lawmisingda hiram khudimakta selgi mateng pinabagi pandamda lupa koti lakh amagi sele piduna inkumja lesingni kunda hawdokhibani Mantri Mandal na atay tongan warip kaya masulawki hay na mantri na fongdoki. Awang nupo raja nipan Akashbani station singi program he singi kanay na ba mi pamamangarang dagi North Eastern Hills University Nehu Silong da haukre. Numinini ki mipam adu Deputy Director General Policy New Delhi Deepak Joshi na hawdoki. Sri Joshi na hai program he sing na makoy na tengnarakpa sing amasung technique sing amaga tanaduna Pina bana radio ki thong da Akashbani ki thorom sing miyamda yohanbada yamna sauna mateng oigani Tabi ripa pawasi Akashbani Imphal dagini Laibak sin mathunanga si zati gi sana khonabagi nimit pangthokli nimit asi aitihasik oirba hockey sanaroi Major Dhyan Chand gi mapong numit August 9 da chai khuding pangthokpani Zati gi sana khonabagi nimit asida miyam yamdrabada pung amatang oirbasu
outdoor sports amad hekta saruk yabinaba kendra gi youth affairs among sports mantri Dr. Mansukh Mandavian appeal tawri social media da video enipi paujel amada Dr. Mandavian hai miyam na outdoor sports ta saruk yabana fit India movement khumang chawsilhan mangamgani magn hai Pradhan Mantri Narendra Modi gi manglan खेलेगा इंडिया तवीतो खिलेगा इंडिया हाइबसिना लेबाक असिबो साना खोनबगी लमदा लमजिंगनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाई सरकार साना खोनबबु सौगतुना नहा मसिंग हेना सानाहन बंगमदुना मिसेट पुरपंगम हनगनी जाति के साना खोनबगी निमित्त पिबा पाउजेल अमदा श्री नरेंद्र मोदी हाई लेबाक असिना ngasi मेजर ध्यान चांगनि मफमदा इकाई खुमनबु उतली नुमित असी साना खोनबु पामजबा अमसोंग भारत के दमक सानबदा सरुक याके पुनमकी मफमदा इकाई खुमनबु उनबगी तांजा अमसुनी पैरालंपिक गेम्स लिसिंग कुनमरी पेरिस ता निंगथि जरबा थौरम अमगा लोइनेना ngarang numidag फ्रांस के राष्ट्रपति इमानुएल मैक्रोन हौदोखरे गेम्स असिदा लेबाक चाम हुंफुतरु के सानरोय लिसिंग मरिगा सामरी रोमना सरुक यारी भारत के कंटिजेंटा टोक्यो लिसिंग कुनगी जेवलिन थ्रो सनागे तकमान फंक्रबा सुमित अंटिल अमसुंग टेबल टेनिस के वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर भाग्यश्री यादवना भारत कंटिजेंट लुसिंगली भारत के कंटिजेंट के सानरोय मरफु मरीना तोंगान तोंगान मसाना सिंगदा अथोय एहन तानगनी हंदकी असिना पैरालंपिक्स के इतिहास ता भारत के ख्वाइदगी चावबा कंटिजेंट नि पैरालंपिक्स असि मसाना कुनिथोय के मनुंगदा भारत न 19 दा सरुक यागनी पेरिस पैरालंपिक्स लेसिंग कुनमरी दा सरुक यारिबा भारत कंटिजेंट लेबाक असि अपुनबा मिसिंग कोटी चामगा निफुना याफा पाउजेल पिरी हैना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ना फोंदोकली मिजोराम के जिला मरीदा नोंकने चुबदगी राज्य सरकार ने स्कूल सिंह सुती थादोक्रे जिला सिंह अदुदी आइजोल लुंगलई नाथियाल अमसुंग मामितनी जिला सिंह असा नोंसिंग फिबम फत्तबा अमसुंग नोंग लेप्तना चुरकपदगी सेसिल थोरंग ओइना डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ना सुती थादोकनबा ngarang tongan ba notification थोखिबनी आइजोल डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन थोको नोटिफिकेशन अदुना हाई आइजोल सार अमसुंग अकोइबा खुंगंग सिंगी मफम कयामरुमदा सिंग निंखाइबा लेनांग चेंथरकपा अमसुंग चिंथक्तगी नुंग उन्थरकपना सिंबा थौदोक कया थोकले हौजिकसु जिला असकी मफम खरदा असिगुंबा थौदोक सिंग असि थोरकपा याबगी ओइथोकपा लैरी जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटोरी विधानसभा मिखल अनिसुबा तांकक की नोटिफिकेशन ngasi थोखरे तांकक असिदा जिला तरुक गंदेरवाल श्रीनगर बरगाम राजौरी पुंछ मसु रियासी की विधानसभा केंद्र कुंतरुक्ता सेप्टेंबर 15 दा बोट थादनगनी मिरेप से पिसिन भी अरोइबा निमित सेप्टेंबर 5 दनी मथंगी निमित्ता स्क्रूटिनी पांगथोकनी मिरेप से लक्थोबी अरोइबा निमित सेप्टेंबर 5 ओइगनी यूनियन टेरिटोरी असिदा डिलिमिटेशन मतुंगदा विधानसभा केंद्र मसिंग मरफु हुमदोइदेगी मरफु द्रादे हेनगतले मिखल तांकक अहुम थोकना सीट कुनमरी सीट कुंतरुक अमसुंग निफुदा सेप्टेंबर 19 15 अक्टोबर अमदा पांगथोकनी अक्टोबर 3 दा बोट मसिंग थीगनी अपुम सीट मरफुद्रा सिगी मनुंगदा हुमुद्रा मरीना जनरल तरेना शेड्यूल कास्ट के अमसुंग मापन्ना शेड्यूल ट्राइब के रिजर्व नि झारखंड के हानगे मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन राज्य अदुगी हेमंत सोरेन लुसिंगबा सरकार की मंत्री फम थादोखरे अमसुंग झारखंड मुक्ति मोर्चा गा मरी लेनबा फम पुमनमुक्तगिसु तोखरे जेएमएम प्रेसिडेंट शिबू सोरेन इबा चेरोल अमदा महाक हाई दोल असि मवोंग मतो अमसुंग थौसिलना मरम ओइरगा महाक दोल असिदगी तोपनी श्री चंपाई सोरेन वाटर रिसोर्सेस डिपार्टमेंट एजुकेशन अमसुंग टेक्निकल एजुकेशन की मंत्री ओइरमी हयेंग बीजेपी दा यावरगदबा चंपाई सोरेन सेराइकेला विधानसभा केंद्र की एमएलए फमसु थादोखरे महाकना हाई मांगने बीजेपी दा यावना वारेप लौरिबासी झारखंड की याइफनबगीदमक्तनी हौजिक अरोइबदा मरुओइबा पाउ अमुक हन्ना फ्रीडम फाइटर हाइपौ जदनोना लेखिदेबगी मैफुद्राहुम दोइसुबा कुमोंदा ngasi मणिपुरना लुसिंगबासी मफमदा साउना श्रद्धांजलि कतली तमेंगलोंग डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स ता जदोनांगी मितम अमा माइखुम हांगदोखरे अवांग नुपोलमदगी राज्य सरकार सिंगदा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट सिंग सेंगोनबगी सेंथंग पिनबा केंद्रना लुपा कोटी लिसिंग मरिगा सामा कुंथ्रातरु खाक्तुना थमले लेबाक सिनबा थुंग ngasi जाति के साना खोनबगी निमित पांगथोकली अमसुंग पैरालंपिक गेम्स लेसिंग कुनमरी पेरिस ता हौखरे पाउलोइजरे।